batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó añárar mojmuar báiyain? WhatsApp or mazé hotá hoóde báiyain, murubbi ókkol, ustad ókkol, macaik ókkol. Acá gorír bekkún sóiyi salamot asó buli. Allah bekkúnore sóiyi salamot rakók. Añárar bái janab Ash-Sheikh Ismail Abu Marwan hafizahullah wa baraka fih. Bái Allah bekkúne dua goijjó báiyain. Añár bái ibálla bekkúne dua goijjó. Allah subhanahu wa taala yá ki toufik di añárar koumore kissú dinor babote toujihat ókkol dibálla, koumore touhid edde sunnotor ikká dawot dibálla, koumore sóhi manhaj, manhaj salaf as-salih or ikká dawot dibálla yá ki toufik diye, aró mazid toufik de fán. Aró héndilla añárar koumor bútottu Allah ye héndilla báiyain ókkol banai de fán. Koumore nosiyot goré de héndilla. Bekkúne dua goijjó báiyain. Allah ye báiyare hefazotor mazé, amn o amanor mazé raké fán. Hár kisimor hakidin, hasidin, munafikin ókkolottu Allah ye báiyare ar héndilla báiyaindore basai raké fán. Bekkúne dua goijjó báiyain. Toi ekkán kilip faiyí, 5 minit 14 sekend. E kilipor mazé beci cúndor uggwá hádis aniyóre, hádisore córh gorí diyé báiye, Allah ye jazaye khér douk. Becók, ziín niki mozlum asé, ítarar sáat don, ítarar musaada goron, ítarare insáf diya bon, ítarar hók diya bon, yián ekkán beci dhoóñr bála hamor bútore, zeén niki Nobi Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallame formaiye, yáni ze honó uggwá cókse e mozlumor fúañti íbare musaada goríbolla, íbare e zulum yíanottú basaibólla, íbare hók diya báibolla duñijje, kiyamotor din Allah subhanahu wa taala e ful sirat jahannamor uottú ziyán niki ful banaiye Allah subhanahu wa taala ye beledot, beledot no dar hoódde bái. Yíanor uottú bekkúnottú guzori za foribó. Yíanor mazé sabit rakíbo hoódde. Bicárte ye, bicárt ki? Manúic íba círke akborottú fak ówa foribó. Fakka muwahhid ówa foribó, mumin banda ówa foribó. Maiyafua ók, morotfua ók. Buijjó né báiyain? Toi añárar koumor bútore no sai no sitiyóre, no báfiyóre, sóhi ulama ókkolor ikká ruju no goríyóre, sunnotor touhidor ulamar ikká, ulama ókkolor ikká ruju no goríyóre, nize baze kissú fonná foijjé, Kuran Córif, Kuran Córif héfz goijjé, zeddúr foijjé héddúr fonná loiyóre, golot fikir loiyóre, ikhwani fikir loiyóre, tanzim uggwá neeliyóre, hodún mozlum koumore zulum gorá báiye. Ítarar hálot ki óibo báiye? Yián báfi saiyó né onora? Fonná foijjé jamiar mazé, Darul Hadisor mazé fonná foijjé, Kuran Córif héfz goijjé, lekin fikir golaiyé dé golot manhajor, ikhwani manhajor fikir golaiyóre farti uggwá banai, há? Koumore ki bole cánti dedde, koumore bole ki bole hók loi dedde, en hoiyóre goliyóre hoduggún gorib manúic, besáhara manúic, duk mehénot goríyore háito de manúic, alcác goríyore háito de manúic, mehénot mozduri goríyore háito de manúic. Hé, héndilla maincóre nizor górottu begór gorái félaiye, nizor decóttu bidecór mazé aiyóre terfalor tole tákabar cíñça cittá ói giyé goi. Arkan hoóde yíanoré moidan banai félaiye óibo, golot torika ektiyar goríyore. Ettó zulum goijjé de héndilla zalim ókkolore sáat de inor hálot ki óibo? Yián báfi saiyó né. Héndilla zalim ókkolore zetará niki sáat der, ítara zodi hé hálotor mazé mori giyé goi de óile, Nobi Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallamor hádis mutabik, hítara yó hítarar fúañti óibo de kiyamotor din. E zalim ókkolor ze hálot óibo, e zalim ókkolore zetará niki sáat der hítarar ó e hálot óibo de. E zalim ókkol iín Háwarijor fikir loiyóre, Ikhwani fikir loiyóre, irhabi fikir loiyóre, hé? Manhaje salafottu loriyóre, sabilur rasul, sabilul mumininottu loriyóre ítara ze ham goijjé, e hamanor zoriya gura koum tabah borbad nest nabud ói giyói goi. Héndilla maincóre zetará niki sáat der, zetará niki saport gorer, ítara zodi touba no gore de óile duniyar uore ziyata tákite, touba sára mori giyói de óile, e zalim ókkolor hácor zendilla óibo, zetará niki sáat diye, ítarar hálot endilla óibo de, ó bái, yad rakíyo. Cúndor gorí báfi siti soógoi, buijjó né? Zetaráttu akol asé, zetaráttu akol asé, zetará niki nizoré nize musolman buli hoór, buijjó né? Ruju goró ilallah, touba goró, Allaye maf gorí dibo. من تاب تاب الله عليه. Toubar doroza kúla. Allahu subhanahu wa taala gafurur rahim. Buijjó né? Touba gorí félogói sóore bore. Beca beci maincé, házar házar, lak lak maincé touba goijjé, endilla zalim ókkolor sáat dito ek zobanar mazé jahalot loiyóre, hé? No buzíyore, córiyotore no buzíyore, manhajore no buzíyore, hé? Sáat dil. Lekin baade zettót mazé ot faiyé, beca beci manúic ókkol touba goríyore, Allattú maf magiyóre aijja e zaliminor babote hotábattára hoór. Zetará niki saport gorór e Ataullah Jununire, Ataullah Jununir fathire, buijjó né, ítara touba goró. Touba goró, Allattú maf mago. Ó Allah, goloti ói giyói goi. Jahalot loiyóre, nizor mon fuziyóre, nize baze mon kela háiyore, nizor akolore córiyotor uore goríyore, hé, ítare saport goijjílam, ítar fathire saport goijjílam, ARSU fathire saport goijjílam, hé, aró oinno fathire saport goijjílam, ítarar fokko mattílam, Allah maf gorí de tui. Allah tui Gafurur Rahim, ya Allah mui touba gorom de hoiyóre Allattú hañdi hañdiyóre touba goró. Allattú maf mago, Allaye maf gorí dibo bái. Acá gorí buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.